Dolamara Kaipholangso alangsun adung katiki Parok Jangphong abiri along an kahumri dam ahut nelitum apherangke Stephen Teron lapen Parok Jangphong katiki ahemphu angbong kachingki kachethan ahut kapachini ateng ke Parok Jangphong katiki kachepeduk lapen selet le pulote hemtun isi reng-un. Chiri isi along pen 10,000 15,000 an long. Lapen akahelo dam jokplot pen ladak langsun nangkelang atum amatsi ipum along pen sika 100 anam pen nampondet titi. Ha Tamil Nadu pen anta langsun nangkelang atum vang. Lapen laso aparok jangphong ta pum 20 an namlo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta jongsi katiki chepaduk lote ale long. Lapen hemtun isi ke hemrit chepangcho-i un pusi ahemphu pen than pachini. Karbi alam pen ke Porok Jangphong puta pu, lapen ke anaros puta pu, lapen ke nanglitum theklongji la neli dung, neli rep, neli rai, lapen ke lapu neli phi tame nanglitum labangso mohor kelang pen tame neli nangpaklang pen tame nanglitum chiniji labangso mohor kelang pen. Je anaros Porok Jangphong keklem pen penang an kachingthur un, hemrit kachepangreng un ajakong do. Lasonsi prekjam prekjam methang kereng-iji aphan, methang hemrit kachelana kache-oraji aphan, mate methang hemrit kachepangchoji aphan, kachepangrengji aphan prekjek prekjek avarsai lapen prekjek prekjek asai dopik. Lason athaksi laso an angbong pen non anaros asai katiki pen ko-an ale do. Lapen ke anaros katiki komantu ahutsi tiki nangji. Lapen anaros katiki ahut kopipi ason kelang nangji, ka-ora nangji, kepathe nangji, kopipi akenangsot. Lahai kachiniji aphan, lapen Karbi Anglong arat aphan kepachiniji aphansi non neli labangso anaros aberi along masi dolo, non alanglitum methang asai klembomlo labangso anaros aberi along. Labangso anaros aberi non neli nangkahumri lake Kaipholangso alangsun kedam adung malo, nanglitum jongsi humribom, vangbom, dambom pulote nanglitum theklongji labangso inglong angsong along la field adung along, inglong angsong along masi nanglitum theklongji labangso anaros ke-e non ebomlang lapen ke non kilik long ta dolo lapen ke penang an alanglitum pen ale kelong tame dolo. Lasi labangso aputhak neli Karbi Anglong arat atum aphan labangso anaros katiki pen ale kelong lapen anaros katiki pen hemrit chepangcho-i, hemrit hemtun isi kachepangreng un ajakong do pu Karbi Anglong arat aphan kepachiniji aphan lapen ke kopusonsi ke-e nangji ma labangso kepachini aphansi non nelitum labangso adim along nanghumrilo. Lasi non neli alangli ahemphu do, la anaros non ke panbomlo, lasi alangli anaros ajo pangkhaibomlo, la neli alangliphan arjuponlang. Nangli labangso anaros nanglitum komantu pensi ke-e-iklo lapen ke ke-e pen kopipi ale long? So labangso anaros mate Porok Jangphong biri lapen neli le keklem ahemphu ke kelanglo, sitame neli pei lapen neli pu atum keklem. Ningkan kethom ne dolo labangso kheti keklem. Labangso kheti keklem pen ale ke kedo kedo. Tame athe apor lana dun nangji, lapen non apor ke kepandun nangji kenangsotlo. Pandunde, pangthaidunde pute athe. Sitame kechopi do te mati di. Laso apotsi la pangthaidunlo pute kechopidun ta kom. Lapen ale ke kedo kedo la bahera kejor ke avepinlo sitame dak langsun kelang nangkejui kevang pen thekpon longpo je pamut nanglitum theklongji, Tamil Nadu pensi kevang. Alangtum 20 bak doji alangtum kepon. Tame ador sitame lason 100, 100 pen akekom mate akejum ke avepinlo. Tangte la nanglitum la chiri ko-an doji? Chiri pho soselo. Lapen ke-etang, lapen penang ta ebomlo, hala aklim ebomlo jo. Penang elo pute prai muneng lom ke athe likpon long. Ningkan ko-an aphi si la athe lik long long? Ningkan isi. Ningkan isi lote. Arong jongsi aklim penang an kethe jongsi e pute ningkan isi pen chilikponlo. Te la chiri isi along pen ko-an an longji ador ke? Chiri isi along pen atangka 10,000, 15,000 lason long na. Lason long di. Ningkan vang ta longlo. Ningkan. Lake ningkan pu kali la. Ningkan isi angbong pen pas season hini mati di. Barikha ahut season isi lo, lapen non apor October, November, mate December along an kejorpon me lapuson apor. Arlu e, pen tu apor si arlu nang? Arlu ke lake la non apor ke kenangsotlo. Non arlu lo pulote? Non arlu lote mo la ningkreng abang ke athe lake habit ingramrelo. Ingramrelo. Lapen ko, Ako barla ahut ako batai si. Ningkan isi pen batai ke aning arlu nang ini. Ningkan isi pen keme ke arlu lor si keme he. Sitame ningkan isi pen paphong ni paphong thom pandun lote, aram si pen chulik long. Chulik long. Tangte la chiri isi along pen ko-an an longji? Chiri isi along pen mo pen neli than ke 10,000 pen ake kom ke avelo. Na pen avelo di, na pen ke baji longlo. Ke baji long. Jongsi aningkan ong-ong lo pule la asuse ke longji dia te bang. Long. Along kaprek kaprek nanglitum jordam jordam lo. Ho, jordam jordam lo lake ladak. Masi lake, khelo ke supply bega pilo. Lapen la ningkreng season ahut lo pute la langsun kevang dukan atum along ladak wholesale pen dak pen ponpo alangtum chojordunlo he. Ale ta longlo. Akhelo pen chovan joklo. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan kopilo pachini kangtung? Pachini kangtung lahelo je, labangso kheti keklem pen ta ale do, jongsi klem chipiduk, silet le pulote, hemtun chepangreng, chelana doplo tangte long. Chok, chorolo. Alangli pen nangpachinilo labangso ana, porok jangphong ke-e pen tame jongsi selet le keklem selet le pulote ale long lapen ale do pusi alangli ahin pen nangpachinilo. Lasi nanglitum theklongji ladak langsun kelang atum kevang kedam atum alanglitum pen thekpon longsi, penang an atum ke kenam pon tame do athe, latum chojordam jokplot pen ladak pen penang an atum kenam pen ajok kedamtang apor ahut tame latum along kaprek kaprek adim, jordam jokplot pon jokplot pen si dak masi nang-et titi pusi alangli ahin pen nangpachinilo. Lasi mo hetjong tame heloving pen akevang, ha Tamil Nadu pen, state along pen, ha Tamil Nadu pen kevang atum tame, anaros hengkoi ne pine porok jangphong la namponlo pusi alangli ahin pen nangpachinilo. Lason thaksi la ethe along tame 100 pen akejum ave pusi alangli pen nangpachinilo. Jo nanglitum kadokave tame nanglitum la theklongji neli phi lapen ke lapu neli rep rice tame, ke-e ponbom lapen ke ke-e tang lapen karlu bom, mohor tame kadokave nanglitum, theklongji alangli ahin pen nangpachinidun ateng ke ningkan isi along batai hini batai thom jongsi arlu chepaduklo pulote ale long pusi nangpachinilo. Lapen Karbi Anglong arat tame jongsi selet le pin pen chepaduklo pulote, porok jangphong ke-e pen tame hemtun isi kachepangreng un ajakong do lapen, avarsai chelong-i pusi alangli ahin pen nangpachinilo. Camera person Amirson Bey lapen neli, staff reporter Stephen Teron, KAT News.